Shalom. Saluhut perhalado HKBP Bonang Indah, pasahaton, selamat hari Minggu madi hamu amanginang, remaja naposobulung, nama dohoti ibadah gereja, nang di bagasan mersada-sada. Selamat hari Minggu madi hamu amang inang parhalado nami. Huria tuhata nani haulongan, namar pungudo hita muse sadarion di minggu jubalate, namar lapatan, marolopolop tu debatama ale sadok tanoon, alanei, taulahon maha tanat par nani parsalmen, namadok oleh hamuma Jahoba, marhite-hite las niroha, robe mahamu tujulona, marhite-hite olop-olop. Alay anggo ahu marhaposatu asdi rohamdo anu ikon marolopolok rohaku mida pangurupim maredde ma ahu tu Jahoba aiden gaddo uhumna natu ahu. Marlas ni roha jala marolop-olop mahita mida debata ende honot tama guarna na tumibuli tapasahat ma ololop tu debata marhite na maredde hita sia buku ede 125 nomor sada sahat tutolu marlas ni roha ma hitaon. Marhite-hite guarni debata ama, duhut guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, duhut guarni todi porbadia, na tumo palangit duhut tanoon. Amen. Marolop-olop tu debata maho ale sadok tanoon, endehon hamu mahamulion ni guarna, marmulia bahen hamu pujianna, dok hamu madok debata, tung nasok kaldo aka pambahenanmu, binahen ni hinatimbol ni gugum, ikon marsoba tuho aka musum. Haleluya. Haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata amanami na di banua gijang, asima roham dihami halak nagaleon, di idahodo nagogodo musunami, saya talu dohami di bahen alani hagaleon nami, di baheni hupangi dohami tuho, sai pargogoi jale pamonang mahami, maralohon musui, marhite-hite panonin ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari demahita sa buku de 125 ayat 5, holan sada de batata. Tangihon hamuma patin inibata dimita samang sadarion, ima patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon, ikon pasangapomudo natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangulu di tano na nilehon ni Jehovah de batam diho. Dia do lapatan ni, odo, iko dihabiari rohata de bata jala ikon holong rohata di ibana, asa unang leha rohata mida natorasta dohot mida aka rajata, rodi aka natua-tua, dang jadi parohata rimas nasida. Ikot patud dohita jala ikon holong rohata tu nasida, siolodo nasida jala si subuto do rohana. Ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata taringot tupatik nai. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na humbar tupatik mi. Amen. Mari de mahita sa buku de 162 ayat sada tabatulu ode bata masai balga. Dosa
tatopoti madosata nagudangi tua dopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala amanami hujau hami doguar muda badiai ala natar gogot hami marningot dosa nami sai marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami namate jalana hesian namate nama naik tubanua gijang doho mangodihon hami asi roham di hami sai patotong mahami roha hamolateo tuho. O to di porbadia pangapul di namarsa roha pamalum masalhut na bernit binahen ni dosa nami Roma homay ani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham hodo parhitian ni asi ni roha seunang tulak hami saya tangihon mahami ho ale debata ama anak doho tordi porbadia. Amen. Tabige mahata baga-baga taringot tuhasan ni dosatta. Roma hamu tuau asa mangulu todimuna ninna Tuhan Jehovah tungsura rara dosamuna songon abid bunga dadap botardo bahenoku songon itak nang peraras songon abid hasuba gabe songon hapas domuse hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tabegima kor letare.
Marede mahita sa bukwede 244 ayat 4 taba walu isido aka nasida. Tatangihon mahatani debata nagabi epistel dihita di minggu sadarion tersurat di sada raja-raja bidu 17 mamuka maisan ayat 17 rodi 24 tajahama marsikat soring di pangulu anak ni nama balu di sarpat. Jadi dung salpu aka jamita odeng marsahit ma anak ni perempuan sorangani pola pasang situtu sahitna laos tos hosana. Dungi ninna perempuan nima tu si Elia aha parsoraku tuho ale halak ni dibata rupa rodoho tu ahu lau pasingot dosaku doho membunuh anakki. Dungi ninna si Elia ma mandok nasida buat tuson anak mi. Dungi dibuat si Elia ma anak ni sian apuanna. Laos dibuan ibana tu gijang tu bilut na ni inganan nai jala dia pehon ibana tu podomanna. Dungi jauh-jauh ma ibana tu Jehovah nin nama oh ale Jehovah dibataku tungdohot ma perempuan nama beluon serang aki mat kinahago bahenonmu lau mabunuh anakna. Dungi di pabustang ma ibana tolu hali di gijang nidak danaki huhut jojo tu Jehovah nin nama ale Jehovah debataku wa paulak mahosani dak danhot tu bagasan ibana. Jadi ditengok Jehovah mah suara di si Elia gabe mulak hosani dak danaki tu bagasan ibana laus mangulu ibana. Dungi dibuat selia ma dak danaki jala dibuan sian bilut pargijak tutoru jala dilehon ibana tu inana huhut didok si Elia idama namangulu do anak mon. Dungi di dok perempuan lima tu si Elia nungaing pe asa huboto halat ni debata doho jala hasetomat do hata ni Jehovah naruar siar pamanganmu. Ima sahatna martua do na tumangihon hata ni debata jala nau piausa. Amen. Marede kor ina.
Marade mahita sa buku ede nomor 110 ayat sada dohot opat. Kibul rohaku. Rohaku, Tuhan Yesus. Hatidak ko maha porsyao tay songona ni hatidak ko ni dongata saha porsyao di sadok portibion rap mahita mandok au porsya di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangit lutano au porsya Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman na tibun si Maria nagabe-gabia siato di probadia adorak suabubuan Ido tuhata na tumon na bernit di pauman 100 na mata terpajal do iban dia persilang na tuak tugang turu di tanam na nak maul diari patuluhon na maik tu surgo na hudul tu samu di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mulak mo sotan on mangu mihalak na mangul do na mate au porsya di todeo padia jaladong saya surya na badia Kuria ataupun Kristen akan abadia. Do dia tan dosa, do dia tain nama dok. Mulak mangul so daging niha nama mati. Do dia nguluan nasu. Tabi gema titing namasa nasa mingguon. Huria na helongan di ugasan kono Yesus Kristus saonare tangihon matiting ni huriat tadi begasan mingguon 5 Minggu 2 Mei 2022 na para jolo goran minggu tasadarion minggu jubilate nomor 8 marulupulup turi weta sadok tanoon pesalmin onok plonom esada do topik Waso ni debata na panguluhon na baruahon jadwal perhobas na barhobas di parminggo sedarion 5 Pandita Gunawan Simatupang MTH pandita tugas marsiajar di STT Jakarta na patuluhon mga puli di patu pahuriat do acara pangapulion tu keluarga HLV Sitanggang Burumanalu diari Minggu sedarion masuk pukul 10 tolu wib na maringaran di Perum Citra Pasundan Bulok C6 satu Curug Wetan Curug Tangerang masuk wek Judea sialan ng jumolo di alam tuhata natural seburu ni amang HLV Sitanggang ditiki naung salpui setuhata mana mga pulis sudah keluarga na tininggalhon ni naung jumolo modingi na paupaton pertanyaan wek dari Rabu 10 Mei 2022 masuk pukul 20 WIB di Patu Bahuriat tama pertanyaan WIB di wek Judea bagas ini keluarga RC Majutak Boru Sitanggang nama ringanan di Perum Dasana Indah Blok SH Onom nomor 12 RT 003 014 Bonang di wek Bethlehem di bawah sini keluarga Niamata GL Siamora Bursa Mosir nama ringanan di Perum Lego Permai Blok Helikonia Lego Tangerang
duek prata di bawah ni keluarga te utar-butar urus tupul na maringanan di Glusterium nomor 12 Lipo Karawaci Tangerang dipanggil tu sude ruas nuriata tarlumu binadong duek nabe asarya madhoti partangangani napalimahon solisasi sentralisasi keuangan HKBP di hari Senin Selasa tanggal 10 Mei 2022 nama ringanan di Balai Sinta Catur Tunggal DI Yogyakarta dipatu pada solisasi sentralisasi keuangan HKBP naborhat HKBP Resort Punang Indah Ima ang Pandita Haris Tanda Huria Sitorus STH MM Pandita Rusman Berita Natal Siregar STH Pandita Erwin Marpaung STH Dohot Situa TM Pasarebu SE saya di pas-pas tu debatama ulau ni besangap di warna napa onopon pilihan parhepengon doktor ruas naro di perminggon nong salpui boima tajaha di pile naung pinasa ni huria marhite uya grup manang uya keluarga napa pituhon selamat ulang tahun parhala do rabdo ruas ni huria tapasahaton selamat panjang umur goklas neroha madisude ruas ni huria namarulang tahun hatutu budot marulang tahun hot ripe tanggal 2 saat tanggal 2 Mei 2022 hatan itu hata sidiyo patta iya antara surat di 2 Korintus 10 Tuhani do to di jala disido to dini Tuhani disido haluaon aka gowar ulang tahun hatutu budoh ulang tahun hot ripe buy mata jahat di file na pinasa ni huria berhiti uya grup manang uya keluarga tajado do surat sen distribusi Banten Serang 20 April 2022 nomor 15 garing 21 Rumawi garing 4 Rumawi 2022 perihal undangan madapoton nabir sangapan amanami do inanami sada pendeta resort 2 bendahara huria 3 uluan huria uluan di pos permingguan 4 ketua para tahun huria sabungan do resort di HKBP distrik 21 Banten asini roha madihamu do damenasian tuhatta do anak Yesus Kristus amin hobar tu haputusan rapot pimpinan HKBP resort preses do rapot MPS taringo tu sentralisasi keuangan HKBP alani ini batu pado solisasi sentralisasi di Ganup distrik wilayah khusus di HKBP distrik Walu DKI Jakarta distrik 10 Indonesia bagian timur distrik 10 Walu Jabar Tending distrik 10 Sia Bekasi distrik 21 Banten distrik 10 Borneo distrik 20 Dewaskap ima wilayah opat na pinatupad di hari tanggal hari Senin Sia Mei 2022 pukul 10.30 sampai dengan selesai tempat Balai Sinta Jalan Laksada Edi Sucipto nomor 22 Catur Tunggal DI Jakarta peserta Pandita Resort Bendahara Resort uluan ni huria uluan permingguan dohot ketua para tahun sin huria sabungan resort sahalap biaya akomodasi penginapan tersipot do uang saku peserta ditanggung huria atau resort na paporhaton songonima pindah botohon tuamu amanami do inanami na minarasangapan asa sudema hita maddohoti ulauni di siaran halal emuna ubat hai mamaulate
Tawi merdungan tangyang Pres HPP Distrik Dubsana Banten Pandita Nyester Hutauruk STH Sungonima titing namasa dimengguta sadarion Tuhat tama na mas masita saluhna mutima. Maradia mahita sa buku de 420 ayat sada rodi 2 hona loja hona sorat. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti hati-hati dot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Horas marita saluna. Songona gale. Anggona diturun majolo. Horas maridamang dot dainang. Horas. Akan ada gijang. Horas maridamang dot dainang. Adong nona online, dia do kameranya teh. Dia kadang do dainang naman do hoti parmingguan di Jabu panang di Bagas. Horas mari damang do dainang. Nyaris tak terdengar. Alek pos roka dia lusi deh. Dia lusi deh. Damang dainang kita salut nanai holongan Tuhan. Ada suatu perkataan demikian sebelum sampai ke belawan tepi laut. Alangkah baiknya singgah dululah ke padang bulan. Sebelum sampai ke percakapan berikut, ada baiknya kita terlebih dahulu berkenalan. Hemat itu. Aku mana margoar padita Hendra Gunawan Simatupang. Hendra Gunawan Simatupang. Muladong manukun Simatupang ahami, Simatupang na iya sido hami. Simatupang Siburian. Nah, jadi status lajang 7 tahun lalu. Sonari dang be. Sakapian tabu namar haso tanon HP tabu hian. Pemoliate mak dungo iba iparade sinumon dapol dang mamoliate tabu hian lala. Anggo nahwalapami ima padita email da berubah kara rapadita mi amanginang dang tumagon tu halak adong nuhita idok no pikir kami tiki ibana do nuaing na aktif anggo au boy honon masuk anggota ISIS mestilana ikatan suami ikut istri apa boleh buat majo saya lion iba menompang majo gimana menanggung kami mudah-mudahan boy tulus nasinak kapan margati mak periode na mangihut au na aktif ibanan nun na sekolah mudah-mudahan jadi nuaingon au mertugas di dia di persikola do damang do dainang studi lanjut harwala na orang pistari hami makana di doko marsikola
nuaing membuat S2 di STT Jakarta. Anggo inang padita martugas di AKBP Kutajaya, songon padita fungsional AKBP Kutajaya, Resort Kutajaya, sa distrik kita di distrik 20 sada Banten. Nunga di bahasa Tuan di Bata, saya ada dana bawa di Hami, saya ada dana boru. Songon nima jolo partina dana jepek sia kami, horas madi kita salutna. Damang dainang kita salutna na ina holongan Tuhan hatani di Bata. Bohal partodiota di bagasan hari Minggu sadarion, imana nenet sian ulau napostel bidusia, ayat 36, 1 ayat 40. Ujaon madi hita, takas ma tapa itu di bagasan rohata songonon madi dok disi. Dungi adong madi jope parokuan sadana porsea na margoar tabita, astuanna hije manang Dorkas, na sumurung mangulahon na dinggan, dohot mabain asini roha. Tongon madiaka arii marsahit ibana laos mate. Jadi diburi ma ibana di peakon ma tu wilut pargijang. Alai jono do huta lidda tu huta jope. Jadi tarbegema tu akadongan si Petrus disi. Gawe disuruh ma dua halak manopot ibana mangapoi. Asa humatop ibana ro tumopot nasida. Jadi hehe masih Petrus mandongani nasida. Asa dong sahat ditogihon ma ibana tu bilut pargijang. Jadi Roma mandapoton ibana saluhut boru-boru nama balu. Aka natangis dipatuduhon tu ibana ulos dot abit aka napi naulini si tabita adorang rap dope do nasida. Alai di palaho si Petrus manasida saluhutna dungi marsinggang ma ibana martangiang didopakon ma bake didokma o tabita hehe maho. Jadi dipabidok ma matana dungi dina di idana si Petrusi hudul ma ibana. Jadi disurdukon matangan na pahehehon ibana dungi di joma akka nabadiai rodi akka boru-boru nama balu dipajongjong ma ibana mangolu di jolo nasida. Dungi sarmai diboto saluhut pangi sini huta jope. Jadi torop do gabe porsia di Tuhani. Alainania doliling na ibana mian di huta jope, sorang di sadahala na margoar Simon, si Pauli hulik kuling. Ima yang gosahana. Damang dainang kita salut na inaholongan ni Tuhan, adong hata ni edet tasian buku ede ni huriata, mandok songonon. Unang dok na pogo siba, nama riba bajuki, dang bajung di ida Yesus, dilului doro hami. Adong nama boto nomor namang inang, Tolusia onom ayat tolu. Unang dok na pogo siba nama riba bajuki dang bajum di bereng Yesus dilului do rohami. Ima jolo di damang dainang sada gombaran sada pangajarion pabua macce gudang do keterbatasan nabui dipajujur akan porsea ima nalaho mangabati ibana patuduhon ha porseona nalaho marhubas di joloni tuani nalaho mangulaon akaulaon nadinggan doho mambain ragam asini roha saya ibayan do musei bajuna ha pogosonna nama bain ibana tarabat nalaho pajupang do Yesus makilala ibana dang tama dang patut jala saya di patujolo do ha hurangan nama nang nagabe haga leonna unang gabe pajupang do Tuhan Yesus hape ima nasian eden huriai dangalani hapogoson rohami do sasitong na dilului Yesus ala rohai na olomago ala rohai do narikot si padingganon dada na paling utama pardopahani
alai bohado roha niaka sisiani na di ida Jesus patu duon haporsiona tu Yesus Kristus. Ido di damang do dainang. Hape torop do halak Kristen waingon nama kubasi parjulu songon dia. Bajuna manang pardo pahana manang taringo tu penampilan alai boha taringo tu rohana. Marsitutu do nalaho mamuji Tuhan, marsitutu do nalaho manangihon suara ni debata, alai ima nakingani naga bisa ada petunjuk, naga bisa ada parsiajaran dia kana porsia, unang saya tabain si dalian, unang saya tabain si dalian. Udah ada nagabi bajuina rikot si padengganu na paling utama ale rohai dosa si tongna. Ido na dilului Yesus. Jala ido na rikot di patudu tuduhan Yesus patuduhon haporsiaon dina mamuji Tuhan. Ido di damang do dainang. Bohanang dia kahita saluhur na dinarap hita mar minggu, dinarap hita mamuji Tuhan di bagasan tikion. Sian hibul ni rohata do nama muji Tuhan, sian hibul ni rohata do nalaho manangihon hatani Tuhan di bata, hibul do naing rohata manangihon doho nagawi marsaor rabdot akadongan, dada nagabi tarabatita dijakot Yesus do hita dihamurotai nang dihapugusotai. Tuhan Yesus menerima kita dalam segala keterbatasan kita, apapun itu keterbatasan kita, baik keterbatasan fisik, baik keterbatasan ekonomi, keterbatasan apapun itu, janganlah itu menjadi penghalang bagi kita untuk berjumpa dengan Yesus, untuk mendengarkan kebenaran firman Tuhan. Damang dainang hita salu nanai hina holongan ni Tuhan, songonido nakingan hata ni Tuhan di bata natajak konturpu jamita di bagasan dari minggu sadarion. Ngolu ni si Tabita, ngolu ni si Dorcas, sahalak nama balu. Ia di parsaoran manang di sosial nasida hati hai molongai dok nama balu. Leas do halak mamerengi sasitongna. Dia dipandang sebelah mata. Alenang pesongoni berbekal jarum dan berbekal benang, tapi hatinya berlimpah kasih dari Tuhan, itu bisa dipakainya untuk membalikkan keadaan, membalikkan citra dirinya di hadapan masyarakat. Terlebih yang paling utama tujuan dia adalah bagaimana supaya teman-temannya merasa ada dan memang Tuhan itu bersama-sama dengan mereka. Iman nakingan di damang do dainang di habaluon naida dan nagabe saitu matangis manang nagabe patu padilian nang pe leas rohani halak humali yang mamereng ibana saitu si anggo pikiranna alai bohado, ado naboi patu pauku. Patu duhon haporsiaku tu Tuhan debata. Jala mamben labok sonang rohani dongaku ido na diulahon. Salah nababalu na marguar. Tabita Dorcas, mangsi Dorcas nakingan di bagasan terpukon. Dada alani hapogosonna alai di patu duhon do boha kualitas ni haporsiaw na pasidikon akan orang dinggani jala mambayan sonang rohani dongana. Om manakingan di damang do dainang. Jalan narikot ditugu-tugu ibana pe ima akadongan na mabalu. Macai gudang pakorhon ni nabi naina. Sumurung asini roha nang mambayan ulon na dinggan ibana pola dosa tu honatu pusu-pusu ni akadongan na mabalu diaka ulaon na dinggan sinakiani. Sada parsiajaran may dihita di damang do dainang. Sada teladan na uli wala hopa tuduhon
unang talu hita binain ni hamet metota. Molotung pe Jupang di hita paru kilon, jala pasti pa Jupang do. Guarna pe na mangulu di Portivion, nago paru kilon do iya Portivion. Alai hita kana Porsia na targuar Porsia, tarida ha Porsia tamar hite na olo hita manaluhon paru kiloni binain ni asini rohai. Ala na gudang jala gada holong ni rohani di bata ido na tapa ingot-ingot jala sa itu sido hita rohata tartuju je molo misalna adong sahalak nasai marukil ibana binain ni sada peristiwa na masa tu ibana anggui boy dohonon boy paingotot do ai guarna pe hona Porsia ba Porsia ma di Tuhan di bata. Guarna pe nang di dirinya sendiri, guarna pe iba sendiri sahalak na Porsia bato tu Porsia mah di Tuhan di bata. Nabui mabain iba, mabain diri niba nang keluarga niba, mamulus paru kilo ni jala marhamonangan. Ido targuar sahalak na Porsia. Jala ido nadinggan nang binain ni sitabita na di patuduan di bagasan turpukon. Sumurung mangulahon ulau hanya berbekalkan jarum dan benang alai ima di damang do deinang naga bisa ada persiajaran di hita adong do pengalaman nami songono nama nginang salak naposo rupani memang adong do malo doi mana marorgan mar musik jadi di pangidon akadongan guru sekolah minggu matong lasa parsidohot nalaho marorgan mar musik di sekolah minggu marhubas di akada dana sekolah minggu rupani ala dosdo par mingguon nama godang do dana diatusi jadi par jolo-jolo ringga sibana alai dung mardala tiki mau lajuon olo tarlabat ibana musedo na ba boy dohonon gudang maka caritana nakingan sianon udahlah langsunglah ketus ngomong jadi lam leling mau lajuon dungi lam leling gabi olo ma absen jadi paingok mak badinggan na molo sapala taleon rohata molo sapala toloi bata haburjuon mak ima singkat cerita rupani hatana paingoton ibana ale roma ibana mandoko di boto damang do deinang do aku kan nggak full timer di sini tugasku banyak aku urusan sekolahku banyak bukan di sini tempatku paling utama katanya langsung ketus ngomong amang teh iya natorasna situana burju piga hali olo di bagasan saminggu 415 hali rotu gareja marhubas tu di gareja tak ya dong hatani naturasna songoni iya tu yanakon na songono aduh tahe borat nai tahe kami keluarga parhaladun gabi ido dipikir rohanan borat nai HP natorasna ngapala songoni basude tikina aisok tong do mula-ulau ni bana di pabrik tong do gudang ngakasi uruson na yanakonna HP boido di leon 415 hali partikian na rotu gareja na lahu marhubas rupani di raga maka pelayanan pakubasion aledang pula dong songoni hatana rupani tang full timer hamil di son ima di damang do deinang sada gombaran rupani molo topuma rosi bolisi tu pikiran misa sahalak boido hamalo oni habis tarani na dibain gabe sidalian gabe hirana tata matong aka hamaloon aka habis taran si leon-leon ni Tuhani tu diri ni sasahalak sai dibain dui na laho pabakiton manang nagabi mambain dirina di gijang ni langit makilala iban di gijang ni langit
gawe konsiliki-lekon maibana na lahu rap marhubas di gereja manang di Tuhan. Pos rohanggo di kita saluhutna di akaruas dot parhalaru di HKBP Bonang Indaon dangadong nasongoni amang inangkan akan berjuru ado sudikan i doa pos roha amin anggosian non huida memang dangadong nasongoni alana tor dangadong tor mudah-mudahan mak ayo lo songoni kan ala di doko adong do songoni nakingan hubereng dangadong napola mamereng tugijang bagasan rohaku di bagasan rohakon mai adong do songoni ati bihari dok alain hubereng nakingan dangadong ngamang pan mantap pos roha ya ima di damang do deinang macedinggan molobui tapasahat ia aka talenta na adong dihita partikian na adong dihita nalahu mambain pamujion di guarni di bata ramar hubasita di tonga-tonga ni huriana bain pelian na hucus dia lupa ni di bata ido na dinggan jala ido na saya diusahon sita bita di bagasan ngoluna pola dugudang na patuduhon omma abid dot ulos naung binay ni sita bita ima songon tada ni holong ni rohana marado pon akadongan na namabanu dia adalah orang yang pantang menyerah dengan situasi jala nangpe gudang akahamaulon na tong do boy rap ibana nalaho pahehehon aka donganna pahehehon hapor siaon ni donganna ima na duminggan ima nakingan di damang do dainang patuduhon hapor siaon na mangolu dihita molo tungpe adong na dihita unang debi patubu gijang ni rohatong ale naing ma di bagasan na adong na dihita aka talenta si leon-leon ni Tuhan di bata dihita dalam serep rohata si pujion matong di Tuhan di bata nang dia kadongan pe si pujion do aka halak na memang olo manangihon do na mangalehon roha pikiranna suang songon inang si leon-leon ni Tuhan di bata di ibana sopola jujuron na aka nadinggan nang binaina naing matar pasu-pasu jolma manang halak aka na porsia na mangulahon si songon jale tarida do idamang do de nang marhiti ngolu ni si Dorkas manang si Tabita rupanya di ujung di ngoluna macai gudang nagabe tumatangis nagabe pa jojorhon aka ulau nadinggan di ujung di ngolunai wanang dia kana porsiai diingot do hita di ujung ni ngoluta ala ni ulau tanadinggan manang nagabe ni dokon orang tibu don memang najuka tan nasadon narohana kan di baga adong da fusip-fusip sarana di duru ni bagas manang rumah duka imadah sotardok memang amat tahun manang sotardok memang inat tahun ala nang manangkingan di namang ulahon nadinggan hita dosun namarsuan do namang do dainang di nama nuan hita dang sonari tajalo dang mamitor tajalo upani haburjot tai ale dada nagabi marisuang apa yang kita kerjakan jeripayah kita apapun ceritanya tidak akan pernah sia-sia itu akan berbuah dan berhasil orang-orang yang berbuat baik yang berjeripayah untuk melawan kejahatan dan melakukan yang baik tidak akan pernah sia-sia, tidak akan pernah kecewa. Sai jalo onna do akan naulin ya dinggani, winain ni akan nani ulana. Ido di damang do dena. Sai jalo onna. Ala nido ubain nagabi humica hitan ala humangulahoni, ala di bagasan hapursiaon do hita mangulau nadinggan. Ala di bagasan hapursiaon. Damang dainang hita salu nanay holongan ni Tuhan. Jadi memang takas do diboto si Dorkas manang si Tabita. Ia namang ihuton Kristuson memang naikon mamulus dalan namaol manang via dolorosa tong. Sarupa songon Kristusi nama
na gabi mardalan di Via Dolorosa songon inu dang akka sisianna na ikon mengadupi hama olon nang mengadupi hamatean nang piburju ibana ale tong do ikon jaloon na manangadupan na hamatean. Ini memang taringot tu paru kilon dohot hasangapon ni Kristus adong nomotik na opat rumang ni pangalaho taringotusi. Ada 4 karakter memahami salib dan penderitaan Kristus itu sendiri. Jena parjolo ima hapor siaoni si Simon Petrus sisianni Kristus. Dia adalah orang yang percaya Kristus tanpa salib. Dihapor siai do Kristusi ale dada silangi. Ido bain pola nagabe do ibana manang tu dia pe ho Tuhan ikon ihutonoku satu hurungan pe do piau satu hamatean pe do piau ala dihapor siai ibana anggo Kristusi naminiahan ni debata nagumogo ngadi boto ibana godang akka pangajaran ni Tuhan Yesus naboi paubahon rohani torop halak sudah banyak pengajaran yang menggugah hati orang lain olan naing pamabayron na sada gerakan masa naik kontalu nama panggonggomi Romawi hati hai di luar nasida anggo di luar nasida Kristusi nagok hamuliaon na tuk nalaho patupahon hagogo undot hamonangan maralohon panggonggomi hati hai imana porsia di Kristus aledang diboto ibana pabuan ikon nama rukil do Kristus naminiahani ido dalan natino Tuhan ni Tuhan di bata Kristus tanpa salib ini adalah gambaran bagaimana orang-orang yang memiliki iman berapi-api namun ketika menghadapi pencobaan dia adalah orang yang sangat-sangat rapuh. Hapor siaon nakingan na digobar kemarhite ngolu ni si Simon Petrus tong do buya do pata di damang do deinang di pardalanan nguluta si ganupari. Nama kirala hita ia naung talehon gudang partikiata nang si umisikta marhite pilihan tua dopan ni Tuhani songon pilihan tua dopan ni Tuhani banggon ngulut taon ikon mulus songon jalan tol lurus HP ia pajupang do parkilon olo do gabi patubu padilian ai buasa songono Tuhan gabi mari suang do naung binain salilingon ngabur cui bana marado ponaka dongan na rotua ka ulaon HP do rodongan nei dibereng akan nama sai pasti kibana marulaon otik naro ai buasa do songonon masa jala torgale memang sul dia semangat na tuhaduan tang olo bebanan lahu mandoho tia kaulaon ni donganna ima gobaran nakingan hapor siaon ni Simon Petrus Kristus tanpa salib napa duahon di damang do deinang hapor siaon ni si Judas ima naso porsia di Kristus naso porsia di silangi sadiri alaniaha ala takas taboto nang pimardalan rap dohot Yesus ia sisian naon si Judas Iskarioton alai harua bah dang adong pola di hapor siai dalam jala tarujun ibana dina majehehon Tuhan Yesus majehehon Tuhan Yesus majeheon Tuhan Yesus nang pe ngarap mardalan manangihon aka pangajarion ni Tuhan Yesus alai tongdo ibana na tarujun tu nama jeheon Tuhan Yesus jala gobaran na si songoni di damang do deinang ba olo do si pata nang aka na porsi tarujun songoni ai dina pajupang rupani tua kadongan aka kesempatan tertentu ai neng dapotan rokap HP susah porsiaon dot kita atau emak asal ma
bui bamarahasotan rupani torgabi di suadahon iya haporsiona. Manang nagabi asa nako jabatan, asa nako popularitas. Maradu tinggal hon ugamonai haporsiona itu Tuhan Yesus. Asal madapot popularitas, asal madapot jabatan na tumibo, manang dang di patuduhon beha Kristenon nai, jala olo si pata molidokon ugamo aho, na pasti non Kristen sarana di jalusi. Olo songoni damang dok de nang hapor siaon ni sujudasi, nagawi tabain di ngolu siganu pari. Olo do misal olo do isarana pasti ki pardalanan mulak, manang di pardalanan di rest area, manang nagabi di rumah sadar rumah makan di dokon martangiang atau emak dongata humaliang ala iun anon di bereng meila hita atau emak tornalang mak terganggu ibana nalaho patuduhon haporsiona nalaho patuduhon karakter ibana songon hala Kristen na martangiang ala marnida situasi na humaliang rubalo. Ima na paduahon. Na patuluhon di damang do dainang. Tadi salib tanpa Kristus. Yang pertama, yang kedua tanpa salib. Yang pertama Kristus tanpa salib, yang kedua tanpa salib tanpa Kristus. Yang ketiga ialah salib tanpa Kristus. Ima haporsioni halak Parisi. Haporsiaon ni halak Parise nama boto pabua adong haluaon. Alai pahan-pahanan nido nagabi parsilakon kobaran nasida. Porsian nasida adong haluaon. Alai marhite nama milehon biru-biru nalaho mamilehon korban bakaran laho mabain hadameon manang pardamian tutuhan di bata. Dada marhite Kristusi. Dada marhite Kristusi. Jalan aparpudi damang do dainang haporsiaon letnan. Ima nagabe uluan ni parangan hati hai nama parsilakon Tuhan Yesus. Nama parsilakon Tuhan Yesus. Nagabe ibereng ibana aka pardohan Tuhan Yesus dot aka rerehe humaliang hati hai ibereng nakana masai dipayut ihud jala satu na toso sani Tuhan Yesus dibege ibana mandok aleyamang marpamuati maroham dohot aleyamang hupasa tuhon iya todikon gabi adong ma dipikir ibana nasi tong do halakon dang porsiahian ibana tu Tuhan Yesus alay marhite namasai marhite padohan marhite pangajarion ni Tuhan Yesus di hau pinar silangi turu maha porsiaon di ibana jala di boto ibana pabua di bata nama rukil marhite ngolu ni Yesusi di hau pinar silangi ima di damang do dainang gobarani ha porsiaon na tadopi na adong di humalia kita jalan nabui masa nang di ngoluta manang di pardalan ni ngoluta sadiri. Pos roha dina taida jala tabegi hata ni Tuhan di bata. Molo tung peburju si Dorkas manang tabita. Dang boy ibana mengelak manang di parsuada ibana pajupang manang adupan na iya hamatian. Akana burju rohai tongdo ikon mate. Tongdo ikon maruju ngoluna. Alai marhite ngolu nang pinasani Tuhan di bata mararga situ tu ibana. Marhite ngolu nang pinasani Tuhan di bata takas mararga situ tu iya di bata di patuduhon tuaka dongan najolma. Mararga situ tu. Ido na di patuduhon jaladang nagawi mangisurut ibana nalaho mangulahoni. Ido nakingan marsait ibana laus mate. Satu kido dia ibana parsaitoni laus mate. Akana burjurohai. Satu kido dilala laus marujungulu. Pola do tumatangis akana torop hati hai mamereng situasi i jala
marhite na songoni ahado nanang idona. Jadi damang do dainang ido marhite tema minggu di bagasan tikion huaso ni di bata na panguluhon. Huaso ni di bata na panguluhon. Sonari nagabi suku-suku di hita. Buado na dia do na paling utama na taida. Huaso ni di bata na panguluhon si tabita. Oro do jut halak tartait rohana tusi. Alai na paling utama sa sitong na naung binain na dipatuduhon marhite trupukon ima huaso ni dibata na pangoluhon rohani aka torop halak na makaliangi si tabita manang si Dorcas atihai. Dos-dos songon na didok Tuhan Yesus tu aka boru-boru na mandongani ibana tu dolo Golgata. Na saya tu matangis mangadungi ibana. O ale boru Yerusalem, unang maaw tatangis yamu, dirimu na dot anakonmu nama. Ino na paling utama na di hari koton, taringo tu pahihihon, rohani torop halak hatihai, na ikon mamulus dalan paru kilo do iya Tuhan Yesus satu na dihau pinar silang, alay na di to Tuhan di batahadui. Alay na paling utama di si ima taringo tu hapor siaw ni halak hatiyai unang gabi madabu tu padelian, unang gabi madabu tu haliluon. Dina manau na porsuk raja nasida Kristusi patu hapor siaw may di nasida. Huaso ni di batana panguluhon nasida. Panguluhon hapor siaw roha nasida asa toktong tartai tu hanguluan dada tu hamatian. Yang ko si tabita sa sitong na di na marujungulu ibana, nga sonang be ibana mudum. Jala maradi ibana siya nakaulaw na, di na mangulu sa sitong na ibana di pangulu Tuhan di bata, di pangulu Tuhan di bata ibana, ba mangulu ba ibana musya di porti binagok paru kilo nun. Di tahun ibana mamusya ka na maol na susah. Sa sitong na nga sonakyan ibana mudum, alay gabi di tahun ibana mamusya ka na acit, aka na marukil. Alay na paling utama di si nalaho patuduhon molo tungpe nga marujung jala mangadupi parukilon iya uluan nasida manang nagabit sosok teladan nasida unang gabi malabab madabu iya haporsiona. Jehuaso ni di bata fokus utama di hita na bujari do huasun di bata na pahehon halak namate gabi mangurung se alai taida ma buah holong ni rohani Tuhan di bata mangurupi akan marsak rohai mangapuli aka na marsaki nasai tumatangisi ala na mangulu no sida alai ala nunga marujung iya aka teladan di mana dos namati do pakilalan nasida. HP dia ka nasongoni aturan na bican di lehon tiki parasian di si magumo dang aturan na mangulan na dingka dot asin rohan nasida. Di sido aturan na. Waso ni di bata na panguluhon. Alanido di damang dok day nang mace arga situ tu. Ido na law di dok na. Tiki na dinggan bican di leon Tuhan di bata hosa nguluan di hita di si mahita parsidohot na laho patuduhon huaso ni di bata na panguluhon makilalahon huaso ni di bata na panguluhon maroha panguluhon mahita. Jadi memang adong do sahala ina di damang do deinang saya PhD saya manguluan PhD Hamin, saya marede marjamita, dung mulak PhD, adong masalah ina narot tu usah diri, marcarita songonon, amang, tako to be si adonangon mandok yanakon na, ay di sikola lasa sumartotu, mangalo na toras na parbudio namang saya di jalo muse lau manual sepeda motor. HP tak kasu riboto suadong na lau igari manga pe maol.
ibana gawe di parukilhon di caritahon salah ina saya marpi hadi macai gajang di useon ibana na pojok rohanai macai gajang alai na paling utama taringot tu yang akon naon ma na subuh ajaran. Jadi memang iba sadiri di dalam dainang pasti kimar carita dainangon situtuna di bagasan rohaku mana lahodohonon taringotuson na lahodohonon hatan di bata taringotu parnguluan manang na masa songonon kasus na songonon tungol hia dosa sitong na nalaho patuduhon maribana petunjuk maribana nominggan ale memang ido sada sisi waktu si hami jalah wapor si hami halongangan di memang tung di batasan diri do na mangalehon todina nalahon patamahon iba sadiri na mambain alus na dinggan taring utusi jadi marukil libana songonon ba dang alus dogmatis manang pengajarion de taring utusi ubain alus pastoral nama manangihon do mambain alus na mandongan ibana otik mulai do kan alus pastoral olan mambain petunjuk do asa ibana sadiri mangalului do mangalusi taring utusi je udok mahami masongonon toy mainang anggo di rohamuna dot hamuna julu memang tung di diargaho do poda ni natoras songon patik palimahon takar do tabo tamanginang patik palimahon mono dia kana poso bulung majolo dia kana poso bulung mono do kon patik palimahon ahama na do na disi ikon aharo ikon pasangaponmu do natorasmu jalaliling mangulu di tano na nileo ni Jehovah di Batam diho akan apa subulung na mangelusikan manang na perasaan apa subulung do pena jadi memang ido inang waktu si hami do kon pasangapon na torasmu asa martua ho jalaliling mangulu di tano na leo ni Jehovah di Batam diho alayan ko partikian waingon atau mamangat tu si mak anggona dia tu si kada dana patiki gabi songonon ikon pasangaponmu do yan akonmu asa mertua ho jalaliling mangulu di tano na nilehon ni Tuhan Jehovah di Batam diho gabi terbalik gabi kon pasangapon do yan akonna gabi kon si subuton do rohani yan akonna bah idong sehat amang memang songona udokoni alus pastoral lapatanna mambain umpan asa ibana sadiri mambain alus tu persoalan ninguluna harowa bisa dipikiri dainangon ma mardalan hari rodo ibana muse amang songona dong hamu bawa untuk yana koku mekel ibana songona tabadu haburjuonna nasohea labo alusna topu gewi hera suarani suruan inna nasohea olo mangurupi ba on gawe do mangurupi ba di dapur do napa hiason jabu jadi taring untuk sepeda motornya songon dia nang tangan dong pola be dia taya mang tinggan mantap damang dainang kita salut na hina holongan Tuhan ol do songoni huaso ni di batana panguluhon anggona ni do di bagasan turpukon manang tema minggu olo do songoni ikon pasangapon mudo yan akon mu gabe terbalik naro tu hitaon namasa di humalia kita alai nakingan marhite alus pastorali sada petunjuki bagas harwa dipikiri dainangi di do iba ini bana don songoni ikon pasangapon mu natoras iya nakon saya dipasangap ibana ma yanakona cari tahun ibana ngamang ako anak ubain madiho ahana lomoroham indomie goreng dot akan cari tahun ibana gak jang cari tanah kan gak cari tahun ibana
Wah hira-hira. Tes manismu hubain, dapol maho, patmu dia baru marbula hulu jana kingan. Jadi bayi ini nang dosa moni, oh lo, patut mak. Tormu bayi bana, na songgop dotto di parbadia dia runaing tua makon na rohana dottong. Patut mau bayi bana, basonggop dottong rohana. Basotung do topu burju omakon gawe naing tu ha neng etam naman na rohani yang nakon non. Ima di damang do deinang taringo tu halongangan nang binan ni Tuhan di bata tunggulun si Dorcas manang Tabita. Ado na naing taulahon riko tauhon di bagasan parmulut tasiganu pari. Jangan jadi orang yang pasif kita. Hitaon dada na gabi hola majalo sabing di halongangani. Waso ni di batana panguluhon. Mulubuin yan, dada na gabi panguluhon, dada na gabi hitan di pangulu, are doho mahita, parsidoho patuduhon, waso ni di batana panguluhon tua kadongatan asing. Sarupa manang dosongon nabi nain ni inangi nakingan, naing idaon na halongangan, jumolo di patupa iba na halongangan tu diri na sadiri. Rap longang mana si dana dua, yang nakon na do naturasna. Songonido di damang do dainang, di namardalan hita, di namangulu hita dia siang anon, taauhon waso ni di batana panguluhon hita. Naing manian hita parsidohot marroha panguluhon, marado pun akan humalia kita. Taauhon jalatajakon tabain halongangani nang tu diri tasadiri. Olo hita dipauba marhiti hatani Tuhan di bata. Jadi memang tarik ulur khusus ke anak-anak ini. Kalau tiba-tiba berubah dan memang betul-betul ditunjukkan mujizat pada diri sendiri, orang lain pun kecipratan ataupun jadi tersalur juga mujizat yang dari Tuhan itu. Nah yang masongoni di hita di damang daina marroha panguluhon mahita. Nang tu yanakon nasinakingan ni nawal na holan na ontusan. Ada di nanti patuduhon rupani haburzuon tortar sunggul marohana. Dang say ikon mangalion batu nalaho mangalur roha batu. Alay buado naing marhiti ay kisah diri pe otik ujung nabui do gabi bukar manang pecah batui. Naing ma songoni hita marroha panguluhon. Dada nalaho mambayan hagu turun alay marroha panguluhon mahita. Marroha mambuan hadamion di tonga-tongata. Itu yang paling utama. Mambain dami, jadi molohita ro pakilaran dongata bangun hati mak ro ibana. Nang gabi tong ro ibana. Anggon kalau nama sursaron. Neng marapot misalnya marapot huria mana marapot kategorial. Bahasa maroi anggon mau nama situasion. Mulubuin yan nang masongoni. Dangi. Alay mulo ro ibana. Pasti gudang do inspirasi sianon. Molutung piadongan nona berdebat, maluhiya do amangi, maluhiya do inangi nalaho pada mion. Pos roha sukacita, manang las rohan non nalahu buanon sian rapoton. Ima rupanya. Buah hita di damang do deinang. Mardami do sude di huriat tahun, adu manang adong dong parula-ulatan di huriat tahun. Mardami dia ka ama bu amang. Mardami puji Tuhan haleluya. Dia ka inang remaja napa sebelum buah mardami bersada pedang buah acara na marbulat pajupang pedang bersada pedang waduh mardami do manang daun yoldo songonikan di damun do deinang saya di do mar PHD baru marjamita baru manangin hatani Tuhan di bata baru pe mauji Tuhan baru pe di do amin apa saya mar PHD adong mas ada kelompok tusan, adong mas ada kelompok tuson. Marpungo na ison, mamulu si bayi binege. Beda, dangi bo di bana bibilan nakingan. Mafudu neng marpi hadi malu songoni. Iya tunggi. Nang pihak kaina alay maluhiyan do marbiliar. Lawan do songonon pe kon antum. Iya tunggi do mania nakingan ni labo waru.
manang nagabi biar do marado pondongan unang sangat cirohana. Api molo dongan nasi tong songo dia, molo tungpe adung na urang dinggan ba ima dipaingot. Unang gabi atong sailo iya dinggan deh bagat deh. Bae masongo ni muse api nalahu pabagason hadabuan asa malabab. Mau nang atong. Di mardalan tu son. Saya mar pihadi sada tusan sada son. Ngai son tangadong dibuan bibirna. Sada nai hubege bege. Oh. Ima dah. Nakinga ni bila-bila kudu memakai baju na songo ni. Wah. Garang na yakai naon naraku. Dung namangihut mar pihadi namangihut udok. Hitaon sitong mamar pihadi. Pihadi ado arti pihadi di damang do dainang patanakon tanak hatani di bata patanakon hatani di bata unang ba pahatata dongan. Pihadi pahatata dongan. Nasi gabi hita molusai songoni. Marisua ngakana tapar sia jari hatani di bata dohot nagabi pamujiota anggo mula sianom nagabi pahatata dongan. Saya daumi sian kita. Anggo di kapunganina, nakadong songo ninangkan. Puji Tuhan. Aduh, memang anggo di kota, buidohonon di kota mah di Pulau Jawon agak jarang dosongonya. Ale adong dosongon di baru masuk kami tu Kutajaya manginang. Baru masuk kami Kutajaya di do amang situa salah amang situa do. Toy memang anggo di Kutajaya on. Ra di Pulau Jawon dang adongi perang panas rata-rata perang dingin do. Perang dingin, wah bagas do waktu sih, bagas do pikiri jalau saya bereng, bapak matong, anggo pastiki, aduh warna marapo, manang mar minggu, mar pihade, berjudo. Halo, iya ini dia, oh iya ya, kemana kabar ini, kemana kabar itu, tapi parsido tiba dia di parpolian, adong do didok amang situan tu songonon. Dak di paruan hamun kategori lihat ya. Dak di paruan hamun aka punguani ya teh. Naing babada-badahon rupanya. Wah, memang ternyata sada sisi anggo di huta jarang perang dingin, perang panas. Baboy dohonon gebe hera si buru bakar kan, mulunga buah si suada marah anggo di hitaon memang dang bagak-bagak dui bereng di duru alai repot. Manang olo roa di pudi. Dopa uli tudal roa. Nah oma ibana di damang do dainang. Diaka namangatusi mangauhon huaso ni di batana panguluhon naing ma parsidohot hita sadalan hita do sakap ni di bata. Marroha panguluhon mahita. Songon nadi patuduhon si Simon, si Pauli hulik kuling, nakingan di ujung ni ayat turput tadi bagasan sadarion. Dioloi jala diulaon ibana do partamueon. Manamue si aposteli. Nagabi di jakon ibana, nania liling na ibana di bagas ni si Simon. Baga ijakon, si Pauli hulik kuling. Penyamak kulit kalau dalam bahasa Indonesia dikatakan. Bisa dikatakan ini sebenarnya pekerjaan yang disepelekan orang lain. Karena jorok, kotor, membersihkan kulit dari binatang untuk menjadi pakaian. Karena ini kota pelabuhan, jarangnya orang bekerja seperti itu, udah jarang, kotor pula dikerjakan. HP nasongoni, jolman nasi songoni do naradi nalahoma jakon haroroni aposteli. Imana kingani na parsido marroha panguluon. Anggo dihitat da kasta woto galang do mulani harajao. Nang di son takas do di boto dina di jakon sahalak aposteli dina di jakon sahalak na posoni tuani go pasu-pasu do iya parmulun. Go pasu-pasu do bui tapuon na tujuluan on. Adong doi di damang do dainang da koto sonari alai pas pengalaman nami di Pangaribuan kandang muluan diakan adong dison par Pangaribuan teh manang pargaruga do inang nadang pargarugul
Jadi molo dalan laut tu garugaon, bah, olo sebagai anggota dua hari sadari, alay adong na habornginan, terlambat nalaho paimahon motor manang bus nalau tu garu pani, adong dui sada keluarga di si, naradi nalaho majakon aka penumpang na habornginan, na sudah potan motor manang bus tu si. Jadi ganu borngindo dilopai bana satakar idahan ala iboto ibana kami tinggal di persimpangan dalam tu garuga saya dong dua nona habornginan asa dong mangan ni dongan na habornginan songon asa dong. Ji sahay mangan lopa jung musibah satakar nai ati bihadong anon dongata na nagahabornginan rupanya unang gabi dijulu di Jabuta alai parsi dot mai bana mangan di Jabuta jala marborngi di Jabuta ima rupani nang standby hian na sida alai boto posisi na songon dia balga rohana maradupun akadonganna jala songonindo gobarani partamuyoni di rohana sida neng mahita songoni damang dot nenang jalan memang situasion alani situasi covid manang pandemion buido gawe tarabat kita nalaho patu paun ulan dengan manang partamuyoni alai ta ingop ma molo tumpe terbatas kita saonari tapi kiri ma nalaho patu paun partamuyoni dengan unang manditula nalaho majakon pertanyaan di sarana jala mulu misalna adong na memang kehujanan di julu di Jabuta toe tapa taman na sida nalaho misalna mamben tesna mana mulu rekod mamben abitna mangalun abitna dihita sa pakyon ibana tapa tuduhon pabu halak Kristen na maroha panguluhon hita dang lomo rohata dongata marsait alai mulu bunyan sehat maibana dang lomo rohata dongata dang dapotan inganan parbornginan mulu bunyan nian mangan madot hita dang lomoro hata halak nagabi humasusa taba pikiran na sosa pakilalan na maul marhosa alai nagabi patubuhon hanguluan madi nasida alat tung takas taboto huasun libata na maroha na panguluhoni maroha panguluhon mahita saluhuna amin martang yang mahita. Ali Tuhan di bata Jahuba manami pardinggan basa para siroha na sumurung moleati mali Tuhan di sobon roha nami todupanmu di siala dinggan di basam dohot asini roham na hujalo kami saat roh di tikion tarumo mali Tuhan hatam na hujakon kami huasom na panguluhon kami moleati mali Tuhan say homa na mangalion todi parbadia sa margogo kami na lau pausurosuron hatam mamiopi dohot na mangulaon holong ni roham di bagasan ngulu nami ciganu pari di bata Jahuba manami pardingkan basa pasu-pasu mali Tuhan huriamon anggiat builam gada holong roha suatu nari Tuhan roha dami di ruas sama ruas parhaladu suang-suangan inang di parsa orang ruas tu parhaladu pe anggiat bui li Tuhan lam sadar rohani ruas ni huriam rabdol parhaladu dia kabipion dia kabipion angin daun ali Tuhan jala lamar mulia guar memarhiti aka parsaoran di bata Jahuba manami pasu-pasu mali Tuhan nang aka ama anggiat bui taluk gabi mal mitonga-tonga di rumah tangga bui gabi membuaton keluarga na lam jonok tuho nang aka ina pe bui gabi ina sori pada naburju na membuan hadami di tonga-tonga ni rumah tangga dia kayanakon pilih Tuhan Seho mali Tuhan na mangalion todi parbadia angget bui gabi yanakon siului ajar na gulut dia ka pangajarion bui gabi yanakon na pistar jala sibuan las ni roha di bata Jahuba manami pardingkan bahasa si maroham seho mali Tuhan na mandongani hami di namulaon hami di bagasan saminggon juluani laka nami jala pasu-pasu akan nami gulai tangan nami anggiat bui ali Tuhan dalam nami nalaho manarion ngul nami pos roha nami tu tangan muli Tuhan upasat daging doto di nami nangaka pangiduan nami marhite Kristus Yesus si pangulu kami martangi yang kami todopanmu amin. Tapapung mapiliata mari di maita
Tatangnya kon mapiliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileu-leu nadingkan do nasa ulibasa na mauli utus. Bupasat hami masian na nilam itu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi na khusus jolom. Pasu-pasu may daramoti. Aso parhasia kami pilihan non. Pati bulhon harajon mutonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay morohanami marhite-hite tordim. Asalamu tadahami godang ni silianu itu hami. Asalam girgihan mondok moliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai roh maharajaon, sai sahut malomo ni roham di Banua tuangaon songo na di Banua Gijang, leon matuhami sadarin hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan amardosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagon. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutodim. Di damang do daina moliate mari Tuhan tanunga bui sipul mardalan dia parminggota di bagasan tikion sian kami parhubas di bagasan tikion mandok selamat hari Minggu madita salutna horas.